Nyob zoo nawb cov kwv tij phooj ywg YouTube txhua leej txhua tus na. Hnub no kuj yog ib hnub ntawm uas 365 hnub uas kuv yuav rov qab los exercise. Kuv los khiav lub treadmill raws li kuv tau cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav khiav lub treadmill ntawd li ib xyoos seb kuv puas poob li 20 pound. Qhov no yog kuv lub hom phiaj. Ces hnub no ua ntej yuav mus exercise yuav mus khiav ntawd ces kuv muab lub sij hawm me me no los tham pem ob peb los. Rau qhov thaum kuv mus exercise lawm ces kuv txog txog siav ces kuv tham tsis tau nrog nej lawm. Ces kuv thiaj muab lub sij hawm no los kaw ib qho video luv luv no sib tham nrog nej los ua ib qho kev lom zem ua kev xav nrog nej cov nyiam nyiam tshawb nrhiav kev lom zem nyob rau hauv YouTube. Hnub no kuv muaj ob nqi lus yuav coj los tham pem. Nqi ib ces uas yog koj xav kom koj lub neej mus tau raws koj txoj kev npau suav, koj tsis txhob cia koj lub neej raws koj txoj hmoo, los yog koj tsis txhob mus saib hmoov no los mas. Ces yog thaum koj mus saib lawm no ces lawv hais li cas rau koj lawm no ces txawm koj ntseeg thiab tsis ntseeg los koj los ua koj lub neej tiag tiag ces koj yeej muaj ntsis xav txog qhov ntawd. Nyuj tua yam koj mus saib hmoov ntawm ib tug hauj sam leej leej heev, koj ua tswm ciab paj ntoos tib si mus saib, ces hauj sam hais tias koj tus poj niam mas yog ib tug uas loj siab rog rog, xum mus xwb na, los yog koj tus poj niam mas yog ib tug yuag yuag siab siab, ces koj yuav yuav koj tus poj niam ntawd li thaum koj muaj 30 xyoo no xav. Hauj sam hais li ntawd rau koj na, hauj sam hais li ntawd rau koj, ces koj, kuv lam saib xwb kuv tsis ntseeg os no, tiam sis mas koj los ua koj lub neej, koj niaj hnub mus tham hluas nkauj, koj niaj hnub mus nrhiav noj nrhiav haus, yog koj nrhiav tsis tau ntsib hluas nkauj ces koj yuav xav tias hauj sam hais tias kuv yuav yuav poj niam rau thaum kuv muaj 30 xyoo no sav no ces koj nrhiav tsis tau hluas nkauj los koj twb tsis tshua xom cai rau qhov koj hais tias kuv txoj hmoo yog thaum 30 xyoo kuv mam yuav poj niam no ces koj tsis tshua xom cai ces nyob nyob ces lig koj lub neej na. Koj cov phooj ywg los koj cov uas txheeb ze los luag mus yuav poj niam, luag muaj me tub me nyuam tas, luag mus khwv nyiaj, luag lub neej twb mus lawm ib ruam, xum mus tias luag mus pib luag lub neej ces luag twb mus ua teb hnyav hnyav, ua liaj ua teb hnyav hnyav, luag twb khaws tau nyiaj cia lawm. Ces koj tseem yog tub hluas lug hlab lug hli puag tom tej, koj tseem tias tsis tau txog kuv tus, kuv 30 xyoo kuv mam yuav poj niam, hauj sam hais li. Txawm koj tsis hais tawm los yeej muaj nyob hauv koj lub siab. Txawm koj tias kuv tsis ntseeg kuv tsuas lam saib xwb no los yeej muaj qhov ntawd nyob koj lub siab lawm. Ces txog thaum koj yuav koj tus poj niam, ces koj mus xum mus tias yog tus loj dawb rog no xav, koj koom kas khab koj yog ib tug neeg uas koj tsis nyiam neeg rog no xav. Koj mus nrhiav cov hluas nkauj yuag mas zoo li lawv tsis tshua tham koj, zoo li lawv tham koj tsis tshua, hais lus tsis tshua zoo rau koj ces koj xav tias ntshe kuv txoj hmoo ntshe yog cov rog lawm tiag pob, tus rog loj dawb paug thiaj yog kuv tus pob no ces koj mus tham cov uas koj xav tias koj nyiam zoo li lawv tsis tshua hais lus zoo rau koj ces koj txawm tias tej zaum tsis yog kuv tus no thiab ces txog thaum kawg koj tau ib tug poj niam rog no. Ces koj nrhiav nrhiav mus txog tus rog ces koj ho tias tej zaum yog kuv tus lauj no ces koj tau tus rog. Koj ho koom kas khab, koj ho tsis nyiam tus neeg yuag, ces koj mus nrhiav ncaj cov rog mas lawv hais lus, ncaj cov rog mas lawv hais lus tsis tshua zoo rau koj, ces koj xav tias ua cas hauj sam hais tias kuv tus poj niam yog neeg yuag no, tej zaum cov niag rog no hais lus tsis zoo rau kuv ntshe tsis yog kuv tus no na. Qhov no yog qhov kuv muab coj los tham pem. Ces txog thaum kawg ces koj ua tau tus poj niam yuag yuag li uas koj twb mus saib hmoov lawm no na. Qhov no kuv thiaj li uas xav hais tias yog koj xav kom koj mus tau raws koj txoj kev npau suav no ces koj tsis txhob mus ua lub neej raws koj txoj hmoov, koj txhob mus saib hmoov. Koj saib hmoov lawm ces txawm koj ntseeg thiab tsis ntseeg los yeej muaj nyob rau koj lub hlwb lawm. Ces uas txog thaum kawg ces koj yuav mus raws li qhov koj saib hmoov ntawd ces koj yuav tsis pab xu phoo xam le koj lub hom phiaj thiab koj txoj kev npau suav. Nqe ib. Nqe ob, kuv yuav hais rau cov tub cov ntxhais uas nyuam qhuav loj hlob es yuav mus nrhiav txij nrhiav nkawm. Koj mus nrhiav tus neeg uas yuav los ua koj tus txij tus nkawm mas koj yuav tsum xaiv tus kom koj tsis txhob muaj qhov tib kiag, los yog tib me tshaj plaws. Yog hais tias koj mus yuav ib tug uas txij nkawm uas koj twb tib lawm, xus mus hais tias koj tsis nyiam cov neeg uas hais lus phem phem tab sis siab zoo tej no, es koj xav hais tias nws twb siab zoo zoo tab sis yog nws hais lus phem xwb es kuv yuav mus kuv mam li qhia kom nws txawj hais lus zoo. Qhov no tsis work. Kuv li pab xov kas nyob kuv lub neej, kuv yuav muab share rau cov tub cov ntxhais, nej nyuam qhuav hlob tuaj no, kuv qhia rau nej hais tias qhov no yog tsis work. Txawm koj mus yuav tau nws los es koj qhia nws, nws yeej hloov, nws yeej hloov tab sis nws yeej hloov tsis tau 100 percent. Ces yog thaum nws hloov tsis tau 100 percent ntawd, xus mus tias nws hloov tau 99 percent xav, ces tseem tshuav 1 percent, 1 percent qhov ntawd yog yuav qhov yuav ua rau koj pom tau hais tias qhov koj tsis nyiam ntawd nws tseem nyob. Ces qhov no yog qhov uas yuav ua rau koj thiab koj tus txij nkawm lub neej mus tsis kawg. Ib qho xus mus ntxiv, xus mus tias koj yuav tau ib tug poj niam, nws tsis txawj tu cev, nws tsis txawj ua zoo nkauj, nws tsis txawj tu vaj tu tsev, koj mus txog lawv tej vaj tej tsev mas sw niab tej no, koj xav tias kuv twb nyiam zoo, kuv yuav nws los kuv mam li qhia kom tu thiab kuv mam li ua kiag rau nws xyaum. Yuav tsis work. Koj yuav tus zoo li no ces lwm hnub koj yuav los txog, nws yeej nrog koj ua thiab koj qhia nws, nws yeej txawj pauv thiab, tiam sis nws txawm nws pauv 90 percent los yeej tseem tshuav li 10 percent qhov nws pauv tsis tau. Ces yog thaum zoo li no lawm ces koj feel tau zoo yam li uas nws tsis pauv, qhov uas koj xav kom nws pauv ntawd tseem nyob, ces ua rau koj yuav tsis muaj lub siab hlub nws thiab qhov ntawd yog qhov uas tsis yog koj txoj kev npau suav, tsis yog qhov koj xav tau no ces qhov ntawd yuav muaj ib qho lub qawv nyob rau koj lub siab. Tej zaum koj yuav xav tias kuv txiav txim siab yuam kev pob no ces qhov no yog qhov yuav ua rau koj lub neej mus tsis kawg, yuav ua rau koj lub neej mus tsis raws li koj txoj kev npau suav, mus tsis raws li koj lub siab xav, ces txog thaum kawg koj lub neej yuav mus tsis kawg. Es kuv yuav muab ob nqe lus me me li no coj los share rau cov tub cov ntxhais uas nyuam qhuav loj hlob tuaj. Nej yuav xaiv txij xaiv nkawm yuav tsum xaiv tus kom tsis txhob muaj chaw tib, es yus lub neej thiaj li, yus txoj kev ntshaw thiaj li los rau yus lub neej. Yog tias koj yuav tus koj tseem muaj qhov chaw tib es koj xav tias koj yuav los mam kho no ces yog koj yuav los kho ces kho tsis tau, ces qhov ntawd koj yuav plam koj txoj kev npau suav, koj yuav xav tias koj txiav txim siab yuam kev mus yuav koj tus txij tus nkawm. Tham me me li no xwb ces kuv yuav mus exercise na, mam sib ntsib dua na.